Bimeze neza. Aha rero urabona ndakurose, ndagucomboye, nari ndagukeneye. Ego. Ibintu maze iminsi numva mw'iyi karitsiye je vyanteye ubwoba. Oya. Abantu bose numva ngo ntawe ugishaka kwandikwa n'umugore, uravyumva? Oya, ico kibazo nahora ndaciyumvira na jewe. None ko cari bwampe raporo? Hirya nari nkivyiyumvira. Umviriza, muri iyi karitsiye umugabo uwo ari we wese ategerezwa kwandikwa n'umugore, uravyumva? Ni kwiyomvo rero nkeneye utelefone umukuru w'imbonerakure, uravyumva? Ejo 5:00 dufise inama. Tucigeko neza. Ico ca ndagikora ubu nyene, kubwo ca ndabarondera kugira ngo ejo tuzobe dukoranye twese tuvyigeko. Sawa, nyarutse. Ejo isa inkoko niyo ngoma. Sawa sawa. Sawa. Iba burya rero ico kibazo Dozo navuze, vraiment nari mbonye kweri na jewe nabona ko kibangamye, ko abantu benshi baguma birukana abagore babo. Burya rero ico kintu avuze nico kandabe umushefu w'imbonerakure kugira ngo ndamutelefone hama kugira ngo tuzoce tugikora, tugikorere ko kweri nivyo kabisa. Aro aro. Yego shefu. Burya rero hari ikibazo kibangamye ngaho kwino quartier yacu. Yego. Nashaka rero urarike abantu kugira ngo ejo turafise inama na Dozone, azoba yaje ngaha kutugendera kugira ngo tuvugane ikibazo. Hari ikibazo kibangamye ngaha. Yego kweri, nzogikora, nta ngorane kabisa. Wese aba babwira ubunyene kugira ngo ejo bazobe bari prêts, bace baza. Nta ngorane kweri, nzogikora. Sawa sawa. Sawa. We urabona aho igishirira kanwa rwose ndara we ndabibona ni sawa nawe. Ye je banyitwa Manyo wa Sakabaka. Sawa. Ndavye hariya mba ndamuzanye. Nawe. Je nawe iyo bari munsi y'umwobo nani je namutsura. Imikomere amashi. Imbonerakure oye! Oye! Imbonerakure oye! Oye! Shirira! Shirira! Meze neza rero. Meze neza kabisa. Bo, uyu rero mushefu do quartier wanyu ndabona yaragerageje gukora akazi neza. Ivyo namubwiye yarabibabwiye neza ndabona. Ahubwo nimumukomere amashi. Amashi meza. Nuko rero tutiriwe turateba. Yego shefu. Ikintu catumye dukoranira ngaha si ikindi. Je maze iminsi numva muri iyi quartier ibintu bitameze neza. Ndakumva bosi. Ngo abagabo ntibagishaka kwandikwa n'abagore babo. No ni benshi, ni benshi, reka reka reka. Ni benshi abagabo bobo. Ni bose. Umurundo man. None ni kubera iki? Yo ndabizi mugabo. Ni kubera iki ayo maraporo atayo nigeze numva? Pardon gato Dozone. Ico kibazo burya ngaha muri quartier natwe cyari kiduhanga ishinga. Burya twari ko turaciyumvira ngene twobigenza, gusa twari turindiriye ko abantu muri hejuru namwe mugira icyo mukivuzeko. Oya, erega nta kuntu twege turi hejuru dushobora kubimenya mwebwe muri hasi mutabitubwiye. Niyo mpamvu muriho kugira muze muratumenyesha amakuru tutaronka. Burya rero ikibazo reka tugihagurukire, tubaraba abo bagabo bose bajane kugira ngo bashobore kwandika. Muravyumva? Yo ndavyumva shefu. Muri iyi quartier Yego shefu. mwese abantu nka bose babayeyo murabazi. Kandi arabizi. Sivyo? Kuko mwebwe muri ijisho ryacu. Yo. Aho tutabona Ewana, nimwe je mbona muratubonera. kure. Amakano. Ubu bana nikitabaho ndakibona. Bashefu, hari umugabo aturazi ishinge yitwa Cabiri. Cabiri. Uwo mugabo ntiyumva twari Yarabunuje. Ubu niwe dukwiye kugenderako, n'ukuri dukwiye kumwigirako umutwe. Muravyumva? Yego. Umuntu wa mbere wo guherako ni umugabo bita Cabiri, nimuvyumvise? Ni mille. Mwese muramuzi. Ni mille. Yarananiranye. Miridesi. Sawa. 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 Burya rero iyo tubigira ubunyene ahubwo. Yego. Tuhaguruke tugende kuraba cyabiri. Cyabiri. Maze abera kabiri Icyo abantu. mujejwe murakizi. Miridesa tumuzane. Sawa. Ewa twagiye. Kamera bashe. Yarusa. Yaruka genda. Uravyumva neza. Yego. Ubacunga abahungu bawe. Ahubwo reka ngende, reka ngende urabe ko tubikore bakora mu akazi maguru mashya. neza. Sawa. Ahubwo we sawa. Reka tugikore kugira ngo Sawa. turabe ko kino gihugu comera neza. Wewe n'agashahara kazoduga. Yo, ne Ukore akazi ntiwumva. neza. Yo, nanjye nicyo bantoreye. Abantu b'intwari nibo dukeneye. Yego. Bakora akazi neza. Neza cyane. Sawa. Reka ngende. Sawa. Ndabakurikire. Abagabo bo muri ino minsi kweri, urashobora kuzana umugore ukanka kumwandikisha kweri, wowe uri umugabo kawe, uko ni kwa guhohotera ye. Dukeneye abagabo babane n'abagore babo bazwi imbere y'amategeko. Uwuzobirenga ko nawe ni ukumwereka. Mbega yemwe, ko umugabo wanje buri gitondo, buri kigoroba ndamubwira twandika akanka, ubwo ntiyaba yifitiye abandi kweri? Shaje umugabo wanje kweri ndariko arambesha, nawe ntaramenya ukuri, nzoteba ndakumenyaga. Chéri, uriwe neza chéri. None bimeze gute wowe kumengo nkerebutse? Chéri, ikibazo mfise nubu, urazi ko nguma ndakubwira: "Chéri, nyandikisha, nyandikisha," ukanka. Tumubwira basi ko ufise abandi, ndabimenya. Ndakwandikishije. Mwikomine. Niko mini. None urumva iminsi yose tuba, haraheze iminsi myinshi tubanye. None ubu niho utanguye kuvuga ngo ndakwandikishije? Nta mugore Bujumbura byemerewe ko kubana n'umugabo batanditse. Yo, ni benshi chéri. Ntabahari. Ubwo werindira basi umurashe nzokwandikisha basi. Oya, reka kumbesha. No, urahariye basi Mbese chéri. wabimbwiye. Ndakubwira ibiki? Ngo uzonyandikisha, ntunyandikishe. Chéri, basi nta na kimwe, we nzokwandikisha we abana, wowe humura Cyane. gato. Ati mumbwira nisubirire. None niyo wavuye n'ubundi uca usubirayo, we ndazi wadusenze. Chéri, urahumura, wenda nzokwandikisha chéri. Cyane muhira baguma banduka impamvu utaranyandikisha. Nta na kimwe chéri, we ndakubwiye, wowe wajya useze kandi nanjye narasezeye no muhira, we nzokwandikisha nta na kimwe, tugire bibibi byose. Oya chéri, nukuri rabavye mugikore, nawe ubundi udagikoze je sinzigera mbaho ntekanye. Oya, nta na kimwe chéri, we basi nzoca ndabikora byose, ebana bigende ku Rero murongo. umunsi utabimbwira. Rimwe kabiri byose bizoce bihera. Umviriza chéri, we nta, umviriza chéri, ariko ntibajakunde bariya, we nuvuga iyo ngiyo, we ngomba ngende hariya anya, we nta na kimwe chéri, wowe ugende ubawugururiye gusa ngo ntukugende, sibyo chéri? Reka ngende, reka ngende. Ugurura ni ugaye. Uranzi none? Oya, sindakuzi. Ntunzi? Genda mukuru w'Imbonerakure. Vyakwe. Umugabo wawe arihe? Sihari. Yagiye none? Yagiye saa 9 y'ijoro. Yagiye saa 9 y'ijoro? Reka ufashe iki? Burya rero ujya mugabo wawe, turiko turaraba amategeko y'igihugu ariko arayahonyanga. Rero abagabo bameze nk'ujya mugabo wawe twabahagurukiye. Igihugu ntigishobora kwemera ko abantu bashobora kubana mu gihugu batazwi. Rero urya mugabo mwambonera kure. Yego. Tuva ngaha tumutwaye. Twebwe akazi iwacu mukubona. Mumuhige imbonerakure, imbonerakure, mugume muri maso. Ntwara. Kora akazi, kora akazi, kora akazi, tumurondere. Rusage, we ndazi kurondera, rondera hariya sha. We nawe ndazi kurondera, wuri fuku nyika mu mwobo. Ndazi nawe kuzi kurondera, higa hose sha. Kora akazi, kora akazi. Reka rice. Yego. Ya mbobo ni iyi. Ya mbobo N'uyu ni iyi. n'uyu Ni niwe ya mbobo. agarariza amategeko y'igihugu. Iyi mbwa ni iyi. Ah, uyu muntu kweli mumufate neza. We. Ntabajyane, ntabajyane. Oya, je nukuri je rinda kwanza nzabibi. Reka rice, fata ijambo. Vuga ijambo. Fata ijambo. Ijambo umugabo. Fata mwese, mwese. Je nk'umugabo. Baza mumvirize, amategeko y'igihugu barashobora kuguhana. Nta kuntu boguma basemerera ngo mwandikishe abagore banyu, mukabatunga batazwi n'igihugu. Mushaka kubatungira mu gihugu cy'iwanyu. Mwebwe rero turiko turabagwanya kugira ngo mu gihugu muhere. Nta kuntu mushobora kubana mutazi. Ndagafite no kubakunyagaza. Umviriza rero, ujye ni mu mijambo rero jemwe wafite ijambo wewe, umviriza gake basi mumbari mundi tumviriza rero jemwe umugabo. Mureka vuge duce tumujyana. Vuga ivyo bijambo bibotse jemwe umugabo gasuguru jewe nana kimwe. We no kuvuga warase kwandikwa n'umugore. Ubu rero mumufate tumujyane kw'izoni. Ale. Mufate, mufate, mufate. Umviriza kwanza, umviriza kwanza, umviriza kwanza, kwanza muri kwanza. Ndiraga ijambo kavuga. Umviriza rero kwanza, nje kwanza murindire kwanza manje nje kunya numva ko munde kamfashe manje nje kunya n'ukuri iwazo n'ukuri manze murinde manje nje kunya n'ukuri. Umugabo jewe eba navyaye abana bashika kuri batanu ngo je bancemwo, jewe reka ndabacike uhusha. Abacitse nitwe. Niko bakatigiye kagiye. Murabe ko Kurikirana murabe, kurikirana murabe.